I tuzaan caan he caan tawite chung Pathian bia i ruah hna sih ti ka duhmi cu Timote le Paul an i pehtlaihnak hmang in mino hna nih kan i cawn ve dingmi lesson a si deuh i Rangoon i Rangoon siangka lim lai te khan a min ka vun palh cun min ka ngaithiam na selaw Youth Ministry International ti ma si maw Youth International Ministry ti deuh dik se ka thei lo. Cu i a hruaitu bik nih a timi cu mino mino nih hin zeidah an herh bik timi hi bia a rak hal le a rak kan hal dih hna i kan chim hi ai lo cu lo. Kan chim dih hna cucu deuh kha deuh kha deuh an chim hi ai dang cio dih. Cu lakah ahohmanh nih kan chim lomi amah zong nih a vun chim tikah hin a si ti zong ka ruah ve mi cu a si ti cun mino nih kan herhmi hi zeidang zeidang kan herhmi a hmaan dih ko na chim hi a hmaan dih ko te. Asinain mino nih kan herhmi zei si ti cun kei hi kei mino kei hi herhmi ka si ve ti hi a si te. Zeidah si ti cun minung tam mino he kan ṭhawn zongah kan zeihmanh kan si lo zongah zei kan va si ti kan ruah zongah mi nih an kan herh lo kan theih khin kan lung a fak. Mi nih hnonmi si kan theih khin kan lung a fak. Natin zeite hmanh kan va si lo zongah bawi Bawipa a dawmi hna nih a vun kan sawm ve, an thazaang a vun kan pek ve asiloah thazaang petu dingah herhmi kan si kan i vun theih tikah khin kan thazaang zeitluk dah rak si. Kan rian rianṭuannak lak zongah minung tampi lak i kan ṭhut kan dir kan cawl kan cangnak zongah kan cawl kan canghnak zongah kan herh ngaingaimi cu kan i herh dih timi te rak si. Vawleicung ah hin a phuaisi kan zoh tik zongah Khrihfabu kan zoh tik zongah minung an tlawm ah siseh an tam ah siseh teitu deuhdeuh a rak simi hna le hma a kal deuhmi hna minung le theipar tampi a zun tawnmi hna theipar ṭha teitu a simi kan timi hna he pumpak i rian a ṭuanmi an rak si bal lo. A phoih laih i lungrual tein rian a ṭuanmi hna an rak si kun. Tulai mino zong he minung pakhat pahnih menmen thathawhnak ngah lai lo. Minung pakhat hnih te thlacamnak menmen a ngah lai lo. E minung pakhat a tluk tikah kan zapi te tluk he aa khat ve. Minung pakhat nih thangthatnak a co tikah kan zapi nih kan co ve. Minung pakhat a tluk tikah kan tlu dih ve tawn i minung pakhat nih min ṭhat a co tikah kannih zong ṭhat kan co dih ve tawn. Zeiruangah kan i hrawm kan i hrawmpi dih hna. Nun i hrawmpi taktak lo cun i dawt khawh taktak a si lo e. I dawt a si lo khat lei chim cun i dawt taktak lo cun nun i hrawm khawh a si lo e. Nun hrawm khawh taktak lo cun kan rianṭuan mi hma hma a kal tawn lo. Timote hi kan zoh lengmang tikah Mirang holh ah teen, teenage, kum hra in kum 20 lak minung te ngakchia a si. Paul nih Efesa khua ah pastor rianṭuan dingah a chiah tak tikah hin kanmah bantuk mino a si ve i mino cu kan tonmi hi a tuih cung zongah hmuhtonnak le zongah mino kan si i kan tonmi zong a tlawm. Cun hi kan ruahnak emotion lei zongah kan feeling lei zongah tak fimnak lei ruahnak zongah nutling patling kan si rih lo caah hin thachiat zong a fawi te. Thachiat hi mi nih thachiatnak chim thengtheng ka si lo, mah te um mi khua ruah zong ah thachiat rak fawi te. I thlarau lei i a pa a simi thlarau lei i a thlarau lei in a dawt taktak mi Paul nih a ti lengmang mi cu thlarau lei ka fa ka dawtmi ka fa Timote ti a ti i address ṭha te a pek i a chimhmi pa si. Timote cakuat pahnihnak hoi na a hleice in zeitik dah a ṭial si timi he a ṭih cia in hohmanh nih an thei lo. Tahchunhnak ah 60 AD 60 le kum ruk hrawng in kum sarih sarih le kum riat kum kua hrawng a si lai ti kan zumh. A funak cun AD 70 hin ralbawi Titus Rome ralbawi Titus nih hin temple he a rak hrawh dih a rak khangh dih ti kha si. I mi hi hlan hin ṭial si ko. Paul hi a hleice in zeitik ah dah hi ca hi a rak kuat timi kan thei lo nain a fiang tukmi cu Paul nih a ngan pali chungah chimmi cu kei cu raithawinak biakṭheng cungah chiah ka si cang, a fawinak cun ka thi cang lai. Thawngṭha ruangah thong an tla i an thah thah aa huah cang lai. Khi thah aa huah cang lai ti kha fiang tein aa theih tikah siaherhnak te he kuatmi, dawtnak te he kuatmi, hmailei a ton te dingmi muihnak, tlakchiatnak le puicimhnak maw cun a ton te khawh hnga dingmi ṭihnung ral phun kip in amah tein aa ven i tha aa pek khawh nakhnga ding caah dawtnak tak taktak i ṭialmi cakuat a si. Cucaah cun hi ca he zeidah si ti cun a fawinak cun a thi laimi pa nih a fapa a kuatmi ca a si. Nuam tein a umnak a nuam tein a ṭialmi kha si lo. Dawtnak taktak in nulepa zong nih hin fale hna nih an nulepa bia he zei bantuk bia an chimmi khi dah kan philh philh nulepa thihnak a tong cangmi hna nih an chim tawnmi cu ka nu a thih lai ah ka pa a thih lai ah a kan chimh takmi a kan vuih takmi bia cu hihi a si ti hi a si tawn. Paul nih hin hi hi a thih lai ah rovuih bia bantukin a a kuat takmi ca a si timi hi kan i cinken ding ah ka duh fawn. Mino hi atu an caan hin a point pahnih te lawng lak ka duh i hika hmun te a um bantukin Timothy hi a mi ta su a chungkhar a background kan zoh tik zongah a nu he Eunice a si i a pi he Lois a si i an hi Judah mi veve an si. Asinain a pa hi Greek mi a si. I natin a pi le a nu i Pathian bia cawnpiaknak tangah rak ṭhangmi a si i a ngan pathum a hme hlei nga kan rel tikah maw po Timote nang cu na hme tiin cathiang kha a hngalmi na si ti. Cu cathiang nih cun zeidah an kalpi ti cun Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin kan comi khamhnak kha an ngeihter khotu fimnak le an kalpi ti. I zei bantuk fimnak a fawinak cun hi vawlei nih Pathian a hnonmi fimnak kha si lo. Pathian thawng kan comi khamhnak lei ah an kalpitu fimnak an pek e ti cathiang hngalhnak nih khan. Cun hi mino hi Timote kan theihmi cu Khrihfa cawnpiaknak in a ṭhangmi si, Pathian bia a hngalmi si, Pathian bia ah ṭha tein cawnpiakmi fapa a si timi kha a fiang. Asinain hika hmun te ah a hlei cin tuan caan a hme 22nak te lak ka duh khunmi te ci si ti cun kan van lio pumsa duhnak kha zaam tak i zuam hna law. Kaltak nun, hrial nun timi hi Pathian fa ka si a ti cangmi zumtu Pathian rian ṭuan a hleicen Pathian rian ka ṭuan cang lai timi nih cun kaltakmi hi ngeih lo hrimhrim a rak ngah lo. Thil hmete a lo ko lai, thil nganpi zong mi minung hmai ah mi mit ah a lo ko lai. Asinain kaltakmi pakhat khat Pathian sunparnak langhternak hnga ding caah a dawn khantu pakhat khat cu kan tlaihchan cuahmah, kan ti cuahmah lio zong, kan duh cukmak cuahmah lio ko mi si zongah kanmah thlarau le a kan dawn ṭhan ding ah kan dawn khantu Pathian hngal ding ah kan dawn khantu paoh cu kaltak hi Pathian nih a kan cawnpiak, Pathian nih a kan duhpiak. A kaltak nun a ngei lomi mi zeihmanh hi Pathian nih a hmanmi hna minung an bal lo. Mi hi a ngan pahnih a hme 22 a kan hmuhmi si. Zei bantuk chan chia dah a rak cang te a rak cang te lai tiah Paul nih a chimmi te hi hi a ngan pahnih a hme 22 nak chungah ṭialmi si. A ngan pathum a hme pakhatnak panga tiang kan ka rak rel ta hman lai. Ni minung bik kha a phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi, lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zomhtaih hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo. Lawmh a hngal lomi le biaknak zeihmanh a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawn ruahnak an ngei lai lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ruru hranghrang in khua a sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai, hawi rawi a hmangmi an si lai, duh paoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai, sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna, a ti. Pathian bia hi mu Pathian bia nih a kan chim ning te tuah hi teinak taktak rak si. Mino kan si kan keimah ka pumpak he ka rak hmuh tonmi zongah hi thamtham cu fawi ten ka tei khawh ka timi hi Pathian nih hrial ko a kan timi hrial loin naih deuh deuh ko ma kan cun a ka dawh tawn lamang. Kan chan ah hin hrial dingmi a tam tuk. Hrial dingmi a tam tuk. Zeicah ti cun Paul nih khan Korin koi khatnak a ngan pa ruk a me pahra hlei khat hlei hnih kan rel tikah cun thil zei paoh hi tuah awt ka si ko e te. Asinain zei thil hmanh he kaa salter lai lo e te. Paw cu rawl ca a si nan ti i rawl cu paw ca a si nan ti asinain Pathian nih a pahnih a hrawh ve te lai te. Kan pum cu nulepa sualnak le Billy Graham hoi hna nih cun pokauh hoi hna le orkhut hoi hna he thih tlak sualnak kha a ruah cu. Chim duhmi cu kannih cu sual le kan ruah lomi te hna hi sual rak simi tampi um. Cun hi cucaah cun kan theih dingmi cu a si ti cun hi bantukin zei paohpaoh tuah onh kan si ko lai natein zei hi dah ka caah a ṭha, zei hi dah Pathian sunparnak a phentu a si, zei hi dah Pathian sunparnak a langhtertu hi zeidah si ti kan thleidan khawh le kan zulh kan dawi ding a rak biapi tuk ve. Korin khuanak ngan par a hme le thumnak zong timi cu ka dir kho ko a timi nih khan amah tein a tluk sual nak hnga lo i ralring selaw te. Cun zumtu hi Pathian fanu fapa kan si cang hnu hin kan vawlei zong ah chan tiluan nih a dawi a kalpi cuahmah mi atu kan chimmi vialte hin tampi a huap dih. Atu biakinn a pumh zong hi kan huam lo. Zeiruang dah kan huam lo ti cun a ruang tampi um lai. Kan bah ruang zong ah va si kho. Asinain a duh taktak mi hi cu Pathian biak a duh taktak mi hi cu zeihmanh nih zeihmanh an i donhter ve hlei lo i zeihmanh nih a kham kho tawn hlei hna lo. Pathian hi an kawl tho tho, zeihmanh nih a kham kho hna lo. Zeiruang dah an duhnak kha a fak. Pathian a halnak kha a ngan. Pathian sinin an kawl lamang mi a phi, nun nih rethei lengmang in an um lengmang a phi hi Pathian sin lawnglawng a um. Pathian sin lawnglawng daihnak a um ti an theih caah cun Pathian zong kha an hlam caah an kawl ve. Asinain hi bantuk Pathian a duh ve ti lomi cu ruang kawl in, reason a cawngpiah chet kawl in, sin chin sin let kawl in Pathian hngal lo duh paoh in um in um lai. Hi vialte hi hrial naa zuam lai a ti. Mi hi kaltak nun, hrial nun timi hi an chim a tam i an chim a tam natein atu a pahnihnak te vun chim ka duhmi ci a si ti cun a chimmi cu kan bawm ko tiah Bawipa sinah thla a cam lengmang mi hna hi dinnak, zumhnak, dawtnak, daihnak kha kawl i zuam u. Maka Mirang word te he a thiam ngai bi bantuk cun vun i hlan ta ning law pursue timi a hman, zul ko, dawi ko tinak si. Nini caan hin mu mino tampi zeiruang dah kan nun hlun ah kan kir ṭhan lengmang? Kuak kan i phiat, kuinya kan i phiat, kumpawng kan i phiat, zu kan i phiat, beer kan i phiat, a ṭha lo kan timi kan i phiat. Asinain mu nai phiat sawhsawh lawng a si i na um sawhsawh ko a si cun naa phiat ciami sual hlun ah na kir ṭhan zungzal ko la. Zeiruangah zulh dawimi kan ngeih lo caah rak si. Cucun kan nun ah hin Pathian mi hman si kan duh si si cun hrial hi a biapit tuk bantukin hrial lawng a za lo, zulh dawimi kan ngeih hau tinak si. Yan hika hmun dah kan zulh dawi dingmi hi Paul nih fiang tein a cawn a kan a cawnpiakmi cu a si ti cun Pathian kha kan bawm ko, kan bawm ko tiah a halmi hna he khan a fawinak cun thla a cam. Pathian kha kan bawm ko tiah a aumi hna he khan dinnak, zumhnak, dawtnak le daihnak kha kawl i zuam u law te. Hin hin zeidah kan cawnpiak? Kan hawinu kan hawipa tiang i ralrin hau tinak si. Sipuai tama le sipuai tama cu rianṭuan ṭi khawh si i nai ngai tama le nai ngai tama cu rianṭuan zong a fawi te i an i theithiam. Pathian rianṭuantu le Pathian rianṭuantu zong rianṭuan khawh fawi te ruangah kan i theithiam. I ruangah te cun ṭuanmi kha kan harnak zong tam deuh cu kan i theithiam, a fawinak zong kan i theithiam. Hi ka hmun ah kan hawinu kan hawipa he kan hrial hna lai i kan komh ciami kan hawi ṭhing hna kha zei kan rel hna la lo i annih cu anmah kanmah he anmah nakin kan thiang deuh te i ruh kan i ruah ruang i kan hrial ding khi a hmaan lo. Bible ca te ka rak rel ta hmanh lai. Hika hmun te ka duh tuk. Vui li voi nga ka rel i a si taktak hnga maw te ka ruah lengmang mi a si. A ka ruah kan nun ah hin a ka check tak lengmang mi ca te je si ti Korin ko khatnak dal nga cang cang kuanak in cang hlei khatnak tiang te kha ka rak rel lai. Ca kan kuatmi hna chungah khan misual mi hna he i kom hlah u tiah ka ti. Chimh ka rak in duhmi hna cu a sualmi, hak a kaumi, a firmi, siasal a biami, lawkihmi hna kha nan kom hna lai lo ti a si lo. Zeicahtiah annih kha komh lo nan duh hna ahcun hi vawlei hin nan chuah a hau hnga? Ka rak in chimh duhmi hna cu Khrihfa ka si ve aa ti ṭung i sualnak a tuahmi, a hak a kaumi, siasal a biami, mi congoih a hmangmi, zu a rimi, mifir a simi hi hna he hin nan i kom lai lo ka ti duhnak a si. Cu bantuk mi hna he cun rawl hmanh hmunkhat ah ei ṭi hlah u a ti. A pin bak ve. A fawinak cun vawleicung hin sual a tam tuk. Hika zong ah a ummi, a leng zong ah a ummi, zatlang zong a ummi, nepi, naingai nepe zong ah, sipuai nepe zong ah, ciamai nepe zong ah, dinlonak, fellonak, ṭhatlonak a tampi misual an tam. Kan kalnak paoh misual an tampi. Hi hna hi hrial, hi hna an um lonak hmun ah kal duh le hrial duh ahcun lam khat te tang cu thi a hau. Kan thi le lawng ah sual hi kan hrial khawh lai tinak si. Asinain hi bantuk hin nan hrial lai ka ti duhnak a si lo te. Zeidah si? Zumtu ka si ve aa ti ṭung i timi cu zeidah si ti cun Pathian zumtu a si cang ṭung i Pathian a ṭihzah lo duh paoh a nungmi hna hi mi nun an hrawk khun. Ka rak rel ta riam lai a bawmtu ah Peter cakuat pahnihnak Peter cakuat pahnihnak a ngan relnak pahnih a hme pakul in ka rak rel ta hmanh lai. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih an hngalhnak thawngin hi vawleicung thurhnawmhnak in a luatmi hna cu hi vawleicung thurhnawmhnak nih khan a tlaih ṭhan hna i a tei ṭhan hna ahcun a hramthawk i an rak umning nak khan an donghnak cu a chia deuh a ti. Hihi Pathian bia a si. Pathian bia a rak hngal i sual a hrial. Pathian bia a hngal a rak hngal tami minung zumtu pakhat kha vawlei atu a pakhatnak kan chimmi a hrial a hrial a hrial a hrial lengmang ko na tein zulhdawimi a ngeih lo ahcun zeidah cang? A tlu. A tluk tikah cun a rak Pathian dawtnak Pathian bia a hngalh hlan i a nun cannak in lethnih in a chia deuh tinak si. Cucun ka hrin ṭhan aa ti bal lomi Pathian dawtnak zong a hngal bal lomi nih zumtu he fawi tein kan thlu lo. Pathian dawtnak zong a rak hngal cangmi, Pathian dawtnak zong Pathian bia zong ṭha te a hngal cangmi minung nih hin tukaw kan tha kan chiatter khun, kan nun hi an hrawh khun. Cucaah cun kan theih dingmi cu hodah kan komh ti tiang a biapi tuk. Kan zulhdaw dingmi pakhatnak ah rak chimmi cu a si ti cu cun dinnak, dinfelnak. Phungthluk bia dal 14 caang 30 le caang caang linak kan hnulei ZACF ah Seremban ah ka va kalnak ah khan ka hmuhmi cu an tlangtar ah hin miphun a liannganhtertu cu dinnak a si timi ti a si. Righteousness exalts a nation. Ram literal tak a leh ahcun ram pakhat a cawisangtu cu dinnak a si. Hihi zohchun awk tlak tak ka duh ngaimi hna cu Daniel te hna an si. Daniel hi an rak no. Pumrua lei zong a soi awk an um lo. Midawh an si, cun miṭhawng an si, cun cathiam an si. Babylon siangpahrang pa hmanh nih ṭha tein a ya ṭhami hna nominee ah aa tel dingmi mino an si i amah cu thianghlim tein um an duh i siangpahrang pa nih a pekmi hna mitsur hang le zu le sa khan thurter an i duh lo i Pathian biakhiahnak tein kannih cu kan tuah lo rak kan hneksak ko a ti. A fawinak cun hei lan tak ko si. Mino te an si, an duhmi na sum kho, zeicahtiah Pathian khan rak zoh i Daniel hi Pathian a rak ṭihnak he a dinfelnak a lang. Cun Pathian a biami hna nih cun Pathian hi hodah si ti an hngalh i Pathian a dinnak hi an kawl fawn. Daniel hi Judah mi a si caah Pathian nih a lung a ton, Pathian lung aa lawm tiah kan ruah sual lai. Daniel cu Daniel a si caah Pathian nih a hmanmi si lo. Shadrach, Meshach le Abednego zong Shadrach le Meshach, Abednego an si ruangah le Judah mi an si ruangah Pathian nih a hmang hna lo. Zeiruang dah a hman hna? Dinnak an rak seh ruang a si. A fawinak cun annih cu badayi lawng si lo, sal le tlaihmi, sal tangmi an rak si caah mi kut tangah a ṭhangmi a si. Cun Pathian nih a vun cawisan hna tikah khan an cawisan hna, a cawisan hna hlan zongah a fiang komi cu Pathian an rak biaknak kha ṭha tein dinnak ding tein an rak nunnak khan a lang. Daniel hun ah cu a ngan paruk kan zoh tik zongah Medo Persia uknak a phak tik zongah a si. A hawikom amah le a rianṭuan hawi cabinet pawl vuanci pawl hmanh nih khan an nah a chuah cu mu. Leirawi an timi a sualnak an kawl lengmang man ah an hmu kho lomi pa si. An hmuh khawhmi te cu a si ti cun an hmuh kho lo nain a sual an phawtnak a lam pakhat te cu a thlacamnak te kha si ti hi si cu mu. Hi si ti cun nika mun ah dinnak timi cu nangmah khuate farawn na si zongah lungpang na si zongah dauchim na si zongah khuapi fa na si zongah zathang bawi ka si na ti zongah khenglut ka si na ti zongah khuate fa ka si na ti zongah khuapi fa ka si na ti zongah dinnak lawnglawng nih an cawisan lai. Zei bantuk miphun ngan hmanh hi mi hrokhrol, mi ṭhalo, din, mi ding lo pawl cu Pathian he thlak lengmang hna. Zei bantuk miphun ne te nau pawl he kannih kan Laimi zong hi Pathian a ṭha tuk. Mi te nau te kan kanmah Kawlram zong ah percentage tuak ahcun kan tlawm tuk cu mu. Khrihfa mi hna cu under 10% te ko kan si cu za hin yakhai nung pahra tang te kan si cu. Nate mi lak ah Laimi kan ram ah Laimi theih tlak kan Pathian nih kan cawisan piakmi tete an tampi. Laimi hi mi hi kanmah lei in kan rak thiam ca si porhlawh tawk zeihmanh kan ngei lo. Pathian hi kan si khawh tawk te kan rak i hruhpi aa hruhpi mi han rak tampi ruang han Pathian nih a kan leh ning si ko lai ti hi kan zumhmi minung tampi nih an zumhmi si. Miphun te nau kan va si ah ho mi zei rel lomi kan si ah zei pipa kan si zong ah Pathian nih a care tukmi cu dinnak a tlaihchanmi kan si ding a si. Hihi zulhdawi dingmi ah a kan cawnpiakmi cu dinfelnak he kan zulhdawi ding a si. Kan rianṭuannak zong ah kan boss sin zong ah ding tein chaw le va te hna a fir hmang ding ka si lo. Pakhat pa sin in ka theihmi cu Malay a min zong ka chim lai lo, a firtu pa min zong ka chim lai lo. Ka theih ko nain a chim cu ai dawh lo cu mu. Cun ka kal hnu tazan ka cuai sual la. Mah pa cu a fel tiah kan ruah ko asinain a theimi pa na timi cu mah pa khi mah fel na ti ka theih dih a boss pa phaisa a fir zungzal tiah ti cu amah a hawipa lila nih khan rian ṭuan nih khan hei chim duhmi cu aw mi hi ti khi kan vun ruah ṭhan. Cun a caan caan ah zumh awk tlak nga timi hna khi zumh awk tlak loin an tlu an ril ṭhan lengmang. Cun kan ṭhawng ko ti kan i ruah ding hi Pathian nih kan duh piakmi si lo. Jeremiah pakua 24 nak te ka rak rel ta lai. Hi bang Bawipa nih ti mifim nih a fimnak kha i porhlaw hlah seh, miṭhawng nih a ṭhawnnak a thazaang kha i porhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak kha i porhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih porhlawt a duh a si si ahcun hi tu hi a porhlaw deuh hna seh. Keimah theih le hngalh hi kha keimah theih le hngalh he ahin Pathian nih a porhlaw hna seh ti kan duh. Zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna hi ka lunglawmhnak an si tiah Bawipa nih a ti a ti. Ka nau le ka u le ka rianṭuan hawi bantuk kan ruah hna caah fak deuh ka chim zongah ka ngaithiam u. Lung a thiang lomi nih cun biadawh kan chim zongah an i koih ko lai i dawtnak a ngeimi nih khan cun hrang kan chimmi hmanh kha a nemnak an i koih ve tawn ko. Kanmah Lai mino zong hi kan i Pathian kan i pumhnak, Pathian kan biaknak, Pathian kan thangṭhatnak ah hin mi i lawm hna seh, mi nih Pathian hmu hna seh ti kan duh si cun biakinn na hin kan fel bantukin kan zatlang zongah khuika kan umnak zongah dinfelnak kan i seh chih hau. Mi hi dinfelnak zatlang ah zeihmanh na si ṭung lo cun biakinn in naa pumh tik khin a thli tein an rak soitu, an nau an rak nautattu an rak um zungzal timi philh hlah. Cucun dinfelnak nih hin mu mi a cawisan. Cu a pahnihnak ah chim ka duhmi cu zumhnak. Zumhnak timi hi keimah nih Pathian ka zumh tuknak zong khi si lo. Paul le Timote an i pehtlaihnak kong he tun vun chim ko sih. Paul nih timi cu atu kan rak chim bantuk khan Cathiang hngalh bu in a rak ṭhang i khamhnak zong hitin kan hmuh kan co ti zong ṭha tein a fiangmi pa a si. Zumhnak zumh zumhnak kha zuldawi kawl tiah a rak fial fawinak cun vei nih hin Paul nih hin a fapa Timote he a caan caan ah sik deng bantuk tiang khan a aw he a hrang pah tawn lai te ka ruah. Asinain a duh biaknak kha a fiang tuk. Paul nih a chim lengmang mi cu ka biachimmi ka nuncan ziaza na hmuhmi paohpaoh hi i cawn hna te. Kan Lairam ah hin maw mino tampi Pathian rianṭuantu kan chuah khawh lonak a ruang zong hi a caan caan ah kanmah mino kan mino maw zong a rak si dih lo. Zeidah si ti cun aho hi dah kai zohchunh lai ti a dongh tiang i zohchunh awk tlak thlarau le pa kan rak ngeih hna lomi ruang a rak si tawn. Thlarau lei cu kan pa le pawl cu kum 15 tiang cu an fel ko nain kum 20 nak kum 16 nak ah khin a tlu chiami an tampi tawn. A dongh tiang bak le a felmi hi an rak um lo cu. Cucaah cun ko mino tampi hi ah zeiruang dah Pathian he biak kan ṭih, zeiruang dah Pathian he ṭuan kan ṭih. Amah hmanh an rak thangṭhat tukmi pa a tlu si ko kei cu ka ṭuan zong ah ka tlu te ko lai ti kan ruah cu kan i ṭhawnter kho ngai lo. Zeiruangah Pathian bia kan kan rel ve ko zongah Pathian rian ṭuantu hna khi a tlawm deuh le tam deuh cu kan i rak a zohchunh tawn hna. Cun thlarau lei pa ṭha te kan rak ngeih lomi zong hi minung lei holh cun vanchiat pakhat a rak si ve. Cuti ka ti tikah minung pakhat hmanh um lo tiah ka chim duhmi cu si lo. Tam deuh cu a dongh tiang i zumh awk tlak taktak i pa can dirhmun Timote caah Paul nih a rak dir bantukin pa can dirhmun thlarau lei pa a kan dirpiakmi Laimi ah hin hi ti hrawk hi man ka khiak hnga maw hi hrawng te lawng kan um cu. Cun kannih mino zong hi thlarau lei pa dirhmun ah dir kho ve si ti cu kan thlacamnak siseh ti ka duh ngai. Natin a fawi hnga maw? Fawi bak hlah. Natin a fawi lo bu te cun Pathian thazaang a si kho. Cun ka Paul nih a timi cu Timote na kut cung na lu cung ka kut ka chuan nih khan Thiang Thlarau rian khin a si te khan kha na rian kha Pathian nih an pekmi nan Thiang Thlarau khan kilveng law a ti. Hin caan kan fimnak le kan thiamnak Pathian nih a kan pekmi rian he kan kilven sawsawh khi a ngah lo. A kan pekmi Thiang Thlarau lila in kan kilven lengmang khi Pathian nih a kan duh piak. Cun zumhnak timi hi kan ṭanh, kan kawl ding le kan zulhdawi dingmi a rak i tel ve. Dawtnak Dawtnak kong zong hi a chim ngaimi hi John a si i cun Korin khatnak a ngan 13 zong ah hin dawtnak kong a chim duh hi Paul a si ve. Paul nih hi ka ruah i a mak tuk ve mi cu hi Philip Efesa ngan ka palh lo cun sorry mu Bible cang thi ka vun ngah lo i panga chungah surah ka te ka palh lo cun a timi cu biatak kha dawtnak in chim u law rak te. Paul hi Pathian nih a hman tuk lamkaltu 19 hna kan zoh tik zongah a le kain poah a than hnawhnak puan te hmanh khi ko a fawinak cun mizaw sinah an hei kalpi amah hmanh kha kal hau lo mizaw sinah an hei kalpi a le kain poah hmanh nih khan ko damnak rak chuahpi cu khi tluk khin Pathian nih a rak umpi mi pa a si ko na tein je si ti cun tlang ṭhial khawhnak zumhnak zong ka ngei ko hna hnga asinain dawtnak ka ngeih lo cun santlai lo a ti. Amak tuk. Kannih Laimi hei ti ko sulaw mah le mah i ti hi a ngan a dam ti miphun dang ti kha ṭha lo e. Kannih tlawmpal te khuachia pakhat te kan ṭhawl khawh men ko kan porhlawt cu. Minung tampi hi mu kha ṭha tein hlangfang tein chim ko ning. Thla kan cam zongah Pathian kan biak kan ti zongah Pathian rian kan ṭuan zong hin dakaw Bawipa he i komh i Pathian he tlunlen ṭi deuhnak khin zeidah si ti cun mi nak na cam kho deuh bik, mi nak na ṭuan kho deuh bik ti mi rak ti lai khi kan ruahchan deuh lamang cawn ta tu ko kan mah le kanmah kan i theih lo kar te kan nun a rih tawn lamang nak a si cu. Cun dawtnak he kan kawl lengmang ding a si. Timote chin a kut Titus zong ah chimmi Timote zong ah chimmi cu Titus zong he Timote bantuk te si ve mino pakhat a si ve a kuatmi hna cu si. Nu upa deuh kha na nu bantuk na ruah hna lai, nungak ngaknu no deuh hmanh khi na far bantuk na ruah hna lai te. Khi tiang hin ko Pathian hin thianhlimnak a kan cawnpiak cu, dawtnak a kan cawnpiak cu. Job hna nih cun Job ka palo cun 31 nak chung khin ka mit nih ngaknu khi a zoh nak hnga lo, ka mit he biakamnak ka ser te. Zeidah khi tluk khin khi tluk khin Pathian a thiannak a hmu a hmumi nih khin cun zei hi dah sual a si timi khi an thei i mi caah minung mithmai ah sual a si lomi zong khi khi tiang hi hi sual a si ko timi khan hmuh ko. Pathian he aa pehtlai deuh deuhmi nih hin sual he sual a si zia an rak hngalh deuh ve. Dinnak zong dinnak a si zia an rak hngalh deuh ve. Cun hmanung bik ah timi cu daihnak zong kawl u law te. Mino hi maw tang thiam huaha lo zongah tlawmpal te gym vun kal ahcun mi he velh he duh mi he velh duhnak lungthin tana chuak tawn cu. Boban te khi a pithlung ban hrawnghrang te ngeih zong khin pek kha hrawng te vun in khan cun a thiam ngaimi kan lo cu. E mino he fuinak cun daihnak he kan kawlnak hin tu ko zeitindah a ka ngiar sual cun ka ṭhuat colh lai ka leh lai ti hrawng he kan te mi hi Thazaang lei a si. Lungthin lei zongah mi le mi lakar zongah remlonak thlaici a tuhtu kan tampi tawn. Keimah he kan rem lawng he keimah he lawng i rem seh timi tawan tu mi zong rak um ve cu. Ma cheukhat hawi le kom lak zong hin pa lak zongah nu lak zongah darling a vun ngeih sual bak ahcun hawi le he aa ṭhen men um. Hawi le he a kom kho ti lo men um. E a tong bal mi zong nan um men lai. Darling ngeih zong a thiam lomi minung tampi an um ve. Daihnak he kan hawinu kan hawipa lakar zongah kan rianṭuanmi kan rianṭuan hawi lak zongah mipi sin zongah mi le mi hi maw i hua sual na lai ko ti phang in zeitindah aa huami man an i rem khawh lai timi a kawl ding hi Pathian fale hna kan rak si ding rak si. Cun tuan caan hin ka bia thin vun fum vun fun tom ko ning zeiti si mana tawi te chung hi ta tha la kan duh forhfial ka duh mi cu Pathian nih ka hmang ve ko seh ti a duhmi cu maka kha Timote cakuat dal hnih a ngan pahnih a hme 22 nak kha ka rel a hme pakul nak kha ka rel hmanh lai. Inn nganpi chungah hin umkheng a phunphun an um tawn. A cheu cu ngun in sermi an si, a cheu cu thing in sermi an si, a cheu cu tlak in sermi an si. Cun a cheu cu caan sungkhun i hman awk ca khan an si, a cheu cu a menmen i hman awk ca an si. Ahohmanh inn bawi nih a hman awk tlakmi, a man sungmi le a thiangmi thil lak i aa tel kho ve ding ahcun cawnpiaktu ṭhalo vialte hna kha kaltak awk a si i cun hmaizah awk tlak a simi rian zei rian paoh caah khan aa tlakmi a si lai. Na hrin ṭhan hnu, ka hrin ṭhan hnu, Pathian dawtnak kan hngalh hnu hin ka duh pong ka um lai Pathian nih a ka hman lo zong a poi lo na ti cun zei di awk dah ṭha. Natin Pathian nih ka hmang ve ko seh, ka nunnak hmang in mi nih Pathian dawtnak hngal ve ko hna seh. Pathian huham in nun ka duh ve ko. Pathian nih cawlcanghpi mi si ka duh ve ko. Kan ti bak ahcun kaltakmi le zulhdawimi cu kan ngeih lo ngah lo. A ṭha lomi kan kal tak lawng kha a za lo. Kan zulhdawimi bak kha kan dir i kan zulhdawi lo bak ahcun atu tahchunhnak ah thil fawi te a lo ko nain kan nun tluknak le ṭhawnnak zongah a chikhan taktak a simi foundation ci a si ti cun Bible rel le thlacam hi si. Bible rel he daithlang hlah. Zeitluk na malh lo zongah Bible rel he tenh. Tenh ko. Cathiang na hngalh deuh paohpaoh le na nun ah an ṭhawnter deuh lai. Ka chim tawn lengmang. Bible he na dawt tuk i na rel lo i a thar tuk khin a thar tuk ah khan cun na lung a rak thur ve. Natin na rel tuk ruang i a hlun a si cun na nun a thiang ve. Cun kan rel tuk ruangah kan Bible a hlunmi si hi Pathian nih kan duh piak. Bible hi saphaw ṭha te ben i kuang chung kuang cung le bizu cung ah chiah awkah Pathian nih kan pe lo. Rel theih dih hngalh dih awkah Pathian nih rak kan pek. Cun Bible rel le thlacam te hi zeihmanh lo a lo ko nain mi hi tuah tuah hna usih. Hi te kan tuahmi hmanh hin zei hi dah ka zulh dawi ding a si. Na ton cuahmi na ton cuahmah mi harnak zong hin mu phisin khawhnak lam zong minung nih an theih lo zongah nangmah sinah Pathian nih an pek khawh. Daniel nun zongah Facebook Facebook he Pathian bia post he ma cheu khan cun a ti tar a ti ti min um. Facebook he ke zong Pathian bia tete ka post ngai. E zeidah ka cawn ti cun Facebook hi kan duh bo kan post le kanmah hawi le kan nuamnak kan post ka cun a rak nuam lo mi han tampi. E hata kan post zongah a nuam lo mi an tampi. Kei hun ah cu Pathian rian a si tiah ka theimi hun ah cu hata ka post deuh khin siapa nang cu cu bantuk post awk na tlak lo si kho cun vun vun delete ko tiah ka timi an tampi ma kha ka daw taktak tu si te ka ruah ve. Ka chim duhmi ci si ti cun Facebook ah hi te kan post mi hmanh mi nun a rawhral tar a si si cun thil ṭha pakhat te kan post mi nih cun mi nun a damter ve ko lai timi ka zumh. Zeite va si lo zongah zeite zei pipa va si zongah zei zeite hmanh lo a va lawh zongah zeidah ka chim duh ti cun Daniel hi Daniel a nunnak kha mano Khaldi siangpahrang Khaldi miphun Babylon siangpahrang pa hna nih siangpahrang nih a training a pekmi hna doi ei hmang thiam mifim cathiam hna nih an hngalh bak lomi Nebuchadnezzar siangpahrang pa a manhmi mang kha Pathian nih Daniel sinah a pek ko. Curuangah Daniel cu thlacamtu pa si ca si. Pathian a haltu pa si ca si. Thah dingah thah dih dingah Nebuchadnezzar pennak uknak vialte mino vialte mifim vialte a hleice in mifim cathiam tiah aa thleidan mi hna pawl kha a hleice in thah dih dingah a salpa a thlah cang. Daniel sinah cun an phan i Daniel nih cun a ti mi hna cu e a si khawh cun vun kan hngak deuh rih u tiah an ti. Siangpahrang inn zongah a va lut. Daniel nih a hawile a auh hna i Shadrach, Meshach, Abednego cu a auh hna i thla an cammi mah cu zan ah langh mang sullam kha Daniel sinah pek a si ti. Hi ni caan ah maw Kan ton cuahmah mi piahtana hi a har tuk ko lai nain a phi hi Pathian a ngeih dih. Cun mi nih an phi sin khawh lomi zong nangmah sinah Pathian an pek khawh men. Cun Paul nih a theih caah minung hngalhnak a lonhtu daihnak kha daihnak nih nan lungthin kha a uk lai e tinak kha si. Tu lio ah a lar ngaimi cu a si ti cun နိုင်ငံရေးအော်ဆလာကျန်းမာရေးစီးပွားရေးပညာရေးလူမှုရေးဟဲ့ကောse a zei po zei yi hi နိုင်ငံရေးလက်အောက်an um dih ti se na te နိုင်ငံရေး tel in zeizong vialte zei yi po he Pathian kutang an um dih ti thei phiu na lau se kan Pathian hi amah a lung ton kan duh i amah i hman ve mi le amah i cawlcangh pi ve mi kan si ding ding si cun tuzaan ah kan chimmi te he kan nunnak ah philh lo tein kaltakmi hrialmi hnuchittakmi kan ngeih tiang lawng kha za loin ka kaltak cang si cun zeidah ka tuah lai cheukhat tap ta in an tampi lengmang tap loin hihi ka kaltak hihi ka tuah cang lai timi kan ngeihnak thawngin Pathian muisam a kawl lengmang tu Pathian mithmai a kawltu kan si khawh nakhnga le Pathian nih mi tampi caah thazaang petu le Khrih ka hram ah thlarau tlau tlaitu dingah Pathian nih kan zapi te caah thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. E tucaan hin kei hi mihlun ka lo cang i atu zan caan ah mithar bantuk a simi mana siabawi amah nih a rak a phuahmi hla te thazaang peknak kha hla in kanmah zong thazaang pe dingah Bawi Khrih min kan rak sawm ta hna si lai.